Hnub no na, peb pab no rov qab mus cuab qab deg dua. Hnub ib peb cuab yuav luag mag xwb. Hnub no rov qab mus cuab qab deg dua. Tus no neb cuab qhov twg cas tib pliag no xwb neb sim nqa mus nqa los no na. Los, yuav cas noj thiaj qab no? Kua txob los? Neb keej kawg nkaus li. Ib chim ci kuv saib na, peb saj na, peb sib cog mus saib na, ib chim peb noj tus noog pov tas coj leb ib tug thiab, tus thib ob tus no na. Cuab lub MP3 cuab xwb. Zoo nkauj kawg tus no. Yuav saib, peb yuav muab teev kua txob na. Tab tom yuav dob tus noog no ci peb noj ne. Yog no yog mus pha keej sab plaws cuab qab deg ces tuaj ntawm peb cov nyob Looj Ceeb no ces cov qab deg nyob zaj no ces peb ces noj tsis qha ntag. Yog tuaj ib tug no los? Koj ua ntej ces ib niag los qab ceeb los yog? Kuv tsis nqa lawm kuv lub xov tooj me tuaj na. Tuaj zoo kawg nkaus yom. Tuaj zoo kawg, cov no no mas ntshe tsis muaj zog noj xwb lauj. Cov no ces nyiam noj, cov no ces tsis lwam li. Tsis lwam li. Rho ua tag no koj ob niag. Peb yuav ci noj tim no ne. Ob yawg nram no ces tab tom tham xov tooj ntag. Nyias tham nyias tsom rau nyias tim tej toj roob hauv pes. Peb tuaj ci noog tim no noj tab tom tuaj cuab tau ob tug noog, ces tseem yuav mus nqa ntais thiab nqa tuaj los tuaj ci tim no na. Neb sua taws na. Sua taws rau wb mus nqa tuaj ces peb ci tim no xyuas na. No yog npawg Kaub na. Kuv niag npawg Kaub tab tom dob dob noog, twb dob tau ob tug lawm. Zoo nkaus cov me nyuam qaib tos ntxim qab ntag no. Hlob tsis huv li na. Cov no mas plhuav ho. Tsis qab, hlob li no thiaj huv thiaj qab. Tus koj laus zog ne, tus koj mus laus tus me nyuam xwb ne. Lom zem kawg peb cov khub tua ke. Ob tug. Peb noj tim hav zoov. Cov nqa, Hmoob Dawb ces nqaij, Hmoob Ntsuab ces nqaj. Tab tom ci noog. Hnub no cuab qhaub kais mag tau ob tug. Nqa npua qab zib qeeb zib os. Peb tseem yuav rau taws no thiab ob tug nas noog qaib dle. Qab dle. Noog qab ceg, noog qab dle. No tom tom nej tas kuv pom neb lug, neb twb tsis nqaa lug. Los neb tsis nqa zoo sab dhoo lawm noog neb tsis ceev nrooj los lawm xwb. Sib hlub tas tas na, peb yog peb cov phooj ywg muaj 10 tawm leej noj ob tug noog. Tuaj noj puag tim nraj liaj no, mas los tsis tas. Yog tab tom plhov tus noog lawm. Hnov nws pheej hu hu tias nws yuav los ua me nyuam Hmoob no qw qw tim no tuaj xwb. Nws tias pom qaub pom qaub no ces. Cuab pem lub hauv hav iav pem no na. Peb hais tias kav tsij mus ntim ntsev tib si npaj hluav taws tib si ces peb txhiab tim no. Twb nqa tuaj no ne. Kuv twb nqa tuaj kuv tseem mus lob ntsuag xyoob lawm. Ua wb ces rov qab mus ob tug tawm hu lug no tid xwb. Yog rov qab mus cuab tus pem los. Tej pab no, tej pab no mas muaj ob peb xeem Hmoob na. Tus no Hmoob Lauj, Hmoob Lauj Hmoob Dub, nyob sab uas Xam Nwm tuaj. Ho tus tom no mas yog Hmoob Muas, Hmoob Lees, Hmoob Hluas Hmoob Sib yom, tab sis nws hais lus Hmoob Lees nrog thiab os. Yog pem no yog uas Hmoob Vaj yom. Tus no Hmoob Vaj, tus no Hmoob Yaj, tus no Hmoob Muas, tus no Hmoob Lauj. Ces yog tij laug tom no wb yog Hmoob Vaj xwb os. Cov qoov no. Neb rho tsis yog qoov, rho yog qhaus xwb kaj. Qhaj. Yog qhaj tiag. Qhaj kom qab mas, qhaj kom tsis iab, qhaj tsis tshwm. Cas tsis cam iab los mas. Tsis iab pes tsawg tab sis mas, iab heev, cov tsis qab qoov. Peb hnub peb mus txog tom nej, peb tuaj looj rau peb yuav me peb yuav npoos no yom, peb yuav cov lawv tuaj tua ntses. Nqa phom ke nqa dab tsi mus txog nrad ib txhia mus tua ntses ib txhia mus. Cov koj tsis tsuav cas. Peb ces, av ces lawj ntawd ces peb los zaum pawg lug tuaj nrhiav noj no na. Tab tom tos ntsoov ob tug noog peb cuab tau ob tug loj, vaj noog roov no na. Qab kawg thiab tab tom muab txhiab. Ntxim qab kawg thiab ob tug noog no muab txhiab kiag no mas peb dim tau ib tag mov loj kawg tuaj nrad thiab. Tab tom yuav noj no, txuj lom thoob no yog zaub, hau tau ib co zaub qab qab rau hauv no thiab. Cov no puas hub. Kav tsib, tag rau peb noj. Noj na na. Qab tiag tiag. Qab mus li nqaj qab na yom. Qab mus li nqaj qab. Tsis nco xiam dai. Qab yam nqaj qab. Muaj kaum suab no zaub txhwb, muaj ntswg xyoob, xyoob hau thiab, ib co nqaij npuas hau thiab. Kab kiag noj ib yam. Deb dhau heev cov yawg mov. Twb noj los qab kawg na, tib cov kub, tib cov kub no ib lub qai los faib sua raug noj li os, coob mus no tab. Yuav tsum tau noj thoob mas thiaj zoo siab os.